Déi leschte Kéier bei Take Off sinn d'Kandidaten souwéi och d'Invitéen un d'Schweesse komm. Jamie, du leefs jo schnell, oder? Meng Aen sinn opgaangen, ech war sou, jo! Och wann eis Kandidaten hiert Bescht ginn hunn, ass et fir d'Victoria leider net duergaangen an et huet missen d'Show verloossen. Natierlech ass et villäicht bëssi traureg. Mee keng Zäit fir sech rofzéien ze loossen, well dës Kéier wäerten d'Kandidaten nei Héichten erreechen. Wëllkomm bei enger neier Folleg mat nach just enger Ekipp, déi Giel, déi komplett ass. Team Of, dir sidd nach zu 3 a bei Team Rout do kämpfen de Jeff an de Maurice vun elo un zu zwee ëm de Gewënn bei Take Off. An deen Numm, dee passt haut perfekt op d'Thema vum Dag. D'Challengen stinn nämlech am Zeeche vun der Weltraumfuerschung, mat enger Rees an de Weltall. J'ai pas trop d'expérience en avec la thème d'espace. Oh, sou ee faszinéierend Thema! Ech si richteg frou, well ech mech wierklech extrem dofir interesséieren. Mir starten eis Rees op enger Héicht vu 786 Kilometer. Dat ass nämlech déi Héicht, mat där de Satellit Sentinel 2 ronderëm eis d'Äerd kreest. D'Biller vun dësem Äerdobservéierungssatellit, déi leien hannert Iech. An dëse Satellit gëtt agesat, fir d'Effete vum Klimawandel ze beobachten. Op Ärer Tafel hutt Der d'Gebitt vun der Stad Lëtzebuerg agezeechent an do si Felder extra markéiert. Dir musst elo erausfanne wéi eng vun deene markéierte Felder geplout sinn, andeems Dir d'Fotoe vum Satellit richteg auswäert. Ech hunn am Ufank bei der Erklärung net vill verstanen. Da stréckt Iech un, mir starten eis Rees an 3, 2, 1, Take Off! Okay, mir mussen eis opsplécken. Mir gesinn d'Material um Dësch. Ech hunn u sech net vill méi verstanen. Solle mer se all auserneeleeën, fir datt mer se mol all gesinn? Si kruten vun eis Satellittefotoen vun engem Satellit, deen heescht Sentinel 2, deem seng Donnéeën wierklech fräi zougänglech fir jiddweree sinn. Da kann een um Internetsite nokucken an dat ass wierklech genial. There is vegetation, we need like no vegetation at all. Dat ass kniffleg. Firwat gi mir de Kandidaten net einfach normal Fotoen? Majo, mat eise mënschlechen Aen kënne mir nëmmen ee gewësse Spektrum un elektromagnéitescher Stralung gesinn. Net zum Beispill Infrarout Stralung gesi mir jo net. An d'Satellitten hunn, déi hunn speziell Sensoren, mat deene si déi Stralen awer opfänke kënnen. An dann kritt ee vill méi Informatiounen iwwert de Buedem. Zum Beispill kann een dann detektéieren, ob et waarm ass oder kal ass, ob do elo Vegetatioun ass oder net. Wann d'Faarwen zum Beispill d'selwecht sinn bei engem Parking an engem Feld, wat geplout ass, Da kann een op de Satellitten awer erkennen, wou elo de Buedem ass a wou de Goudrong ass. D'Fotoen, déi d'Kandidaten hunn, goufe vum Satellit mat ënnerschiddleche Sensore geholl. Op dëser Grafik gesäit een, wéi hell déi ënnerschiddlech Uewerflächen jee no Sensor erschéngen. Déi gro Linn seet engem jeeweils, wéi staark déi geploute Felder déi ënnerschiddlech Welle reflektéieren. D'Wellen, déi vum Sensor B4 gemooss ginn, ginn am stäerkste vun de Buedemfläche reflektéiert a sinn also op där Foto am hellsten. D'Stad huet baussen, wann s de kucks, dat Däischtert, dat sinn, dat si, dat si Beem, mee dat Hellt, dat ass alles, dat misst alles Wiss sinn. Wann s de iwwerlees, wann s de vum Zuch aus kucks, dat ass alles Wiss ronderëm d'Stad. Do stung, dass Soil eng gutt Reflektioun huet op B11. Heescht, wat wäiss ass, ass normalerweis geplout. Mir hunn nach esou Film, fir wat ass dat? Fir dass mer drop mole kënnen. Mir molen hei drop a da kënne mer genau kucken, wéi vill et sinn. Mä mir kënnen jo elo esou scho markéieren. Do ass e Feld. Hei ass och e Feld, mee dat ass warscheinlech Haiser. Ech weess square-ish. This is here. Do ass e gigantescht Feld. Da si mer bei déi grouss Kaart gaang an hunn dann einfach G fir Grieser agedro an F fir Felder. Dat ass 22, dat ass 22. Team Giel sinn nach zu 4, mee se si mega gutt organiséiert an dann hëlleft et wierklech eppes zu 4 ze sinn. Bei eis Team Giel ass ni en Nodeel dass mer zu 4 sinn, well eist Teamwork ass ëmmer impeccable. Bei 11 gëtt reflektéiert, Gebaier sinn hell an de Buedem. Dat heescht hei musse mer ëmgedréit schaffen. Dat hellt ass geplout an dat däischtert ass ongeplout. Kuck, dat do hu mer nach. Da si mer op 23. Ech mengen, mir si gutt ënnerwee. Déi heien hate mer grad. D'Donnéeë vu Satellitte gi ganz vill an der Agrikultur benotzt. Zum Beispill kann de Bauer mat Satellittebiller erkennen, ob säi Feld gesond ass, wou en nach muss nätzen, wou e vläicht méi muss Dünger ginn, wou Krankheete sech verbreeden. Mee ech mengen, mir mussen awer bei der Map eppes maachen. Mir kënnen net einfach nëmmen déi Jo, Blieder mir mussen déi zwee benotzen, dat ass sécher. Par rapport zu deenen aner Teams ass Moof wierklech bësse lues. Wann se den Challenge wëllen gewannen, da mussen sech begannen. Net nach eng Kéier, wann ech giff net, déi si schon zu 4, dat ass dach wiis mir egal, mir sinn zu zwee. Ech hunn de Puls am Kapp gespuert, et war schlëmm. Wat ass d'Äntwert vun Team Giel? Wéi vill Felder? Mir hunn eis fir 23 decidéiert. 23. Falsch, an domat lafen 3 Minutte Strofzäit fir Team Giel. Do dierft Dir elo net buzzeren. Wat hu mer iwwersinn? Wat hu mer ze vill gesinn? Wat ass falsch? Mir hunn déi hei ënnen net. Maach weider! This this one is like so it's like this one. Bei mir klappt eppes net, well kuck. Tim, kanns eng Kéier bei kommen? Ech denken et sinn der méi, mee vläicht hu mer och iergendwéi iergendeng Kaart bësse falsch interpretéiert an et sinn der vläicht awer manner. Dat heescht mir hunn all Kaart nach eng Kéier kontrolléiert a mir sinn awer ëmmer op 23 komm. Dat war mega knapp dat do. Ech mengen si hunn sech just verzielt, mee wann se elo nach eng Kéier buzzern, hunn se bestëmmt dat richtegt Resultat. Ja, hoffentlech. Jo, ausser rout buzzert elo. Ja. Dat hei feelt. Ech kucke mol eng Kéier wat mer alles hunn. Kuck do no der Kaart. 22, 23. Kann et sinn. Giel huet dat aginn an 't ass falsch. Mir hu sécher iergendwou iergendeppes iwwersinn. Lescht Minutt Strofzäit. The one that no. That's not, that's not. Here no. The big ones in the middle. Oh, these, these, these. Kuck deen heiten. Deen hu mir. Nee, nee, dat ass deen. Ech sinn de Maxime Buck an ech si 17 Joer al. Grad wunnen ech um Cents an ech ginn um Giesseknäppchen an der Schoul am Michel Rodange. Wëssenschaft ass dat, wat haut d'Welt regéiert. Meng ganz Famill, bei all menge Projeten hu se mech ënnerstëtzt. An ech probéieren, meng kleng Geschwëster och fir Wëssenschaften ze passionéieren. Wat mech ganz interesséiert ausserhalb vun de Wëssenschaften ass Kloteren. Ech klotere ganz vill an et ass wierklech ee, ech fannen, ee super Sport, wat Logik kombinéiert. Et ass esou wéi ee Puzzle, deen een als éischt muss léisen an dann kënnt awer dee ganze kierperlechen Deel, deen och zimmlech extrem ass. D'Strofzäit ass eriwwer, déi Giel kënnen erëm buzzeren an déi aner natierlech alleguer och. Show me, show me, show me, show me. I think we should buzzer. Ja, dat doen ass beschafft. Dat heescht, et si 4, et sinn net 23, mee 24. 24. Buzzer, buzzer, buzzer. Rout huet gebuzzert. Wann ech d'Klift looss et falsch sinn. Mir soen et si 24 Felder. Team Rout gewënnt an domat bleiwen de Maurice an de Jeff an der nächster Ronn zu zwee. Ech sinn op jidde Fall esou onheemlech frou, dass mer haut kee rouden Duell musse erëm maachen. Mir hätte direkt misste buzzeren. 24 a ginn a gewannen. Dat lescht Stéck war ënnen am Eck an d'Koordinater stungen drobber. Dowéinst hu mer net dohinner gekuckt, well déi Koordinaten d'ganz Zäit drobber stungen. All d'Ekippen hu mech hei voll iwwerzeegt. Si ware konzentréiert, si hunn de Problem direkt erkannt an déi 3 Teams kunnten deen heiten Challenge léisen. Et war eng Saach vu Minutten, wou dertëschent loungen, oder Sekonnen nëmmen. Dëse Rover, oder besser gesot säin Zwillingsbrudder, ass aktuell ënnerwee Richtung Mound. Entwéckelt a gebaut gouf en hei zu Lëtzebuerg vun der Firma iSpace. A bei eis ass elo den Dokter Philippe Ludivig vun iSpace. Philippe, wat ass den Challenge, wann ee sou e Roboter muss entwéckelen a bauen? Also ee vun den grousse Problemer, déi mer hunn, ass e Roboter ze bauen, dee stabil genuch ass fir d'Vibratioune vum Start ze iwwerliewen. An zum aneren hu mer och Temperaturproblemer, wou mer mussen d'Hëtzt vun de Motoren an der Elektronik lass ginn, wat am Vakuum vum Weltall net esou einfach ass. D'Zil ass, fir bei minimalem Gewiicht e Roboter ze bauen, dee vollwäerteg ass an um Mound ka randrëm fueren. Do donieft hu mer awer och e Projet mat der NASA, fir um Mound Regolith anzesammelen an deen dann un d'NASA ze verkafen. Ech hat och mam Joseph virdrun eng Kéier iwwer iSpace geschwat, wou dat Thema war vu Weltraum zu Lëtzebuerg. An do war ech elo och erstaunt, dass sou eben een vun iSpace als Invité hei war. Ech sinn den Tim Dupont, ech si 16 Joer al an ech ginn an de Lycée Hubert Clément zu Esch an ech wunnen zu Zolwer. Ech sinn an de Scouten, am Scoutsgrupp Bieles-Zolwer an also ech mengen d'Scouten hu mer wierklech am Liewen nei Perspektiven bäibruecht an och All déi handwierklech Saachen, déi mer do maachen, Feier maachen, Saache bauen, mat Holz, mat Kniet, ech mengen, dat hëlleft engem awer schonn bei den Challengen. Fir Cancer, dat war e Projet an der Schoul. Do misste mer e Satellit an der Form a Gréisst vun enger Béchs bauen an dann do verschidde Sensoren abauen. Wat mech u Raumfaart interesséiert, sinn all déi Méiglechkeeten, déi een dobaussen huet. Also mäi gréissten Dram wier, dass ech iergendwann eng eege Firma hätt an dann eppes am Weltall kéint maachen, wéi zum Beispill Satellitte bauen oder Rakéiten. Ech sinn ze spéit gebuer fir d'Äerd ze entdecken, awer vläit grad gutt fir de Weltall ze entdecken oder wéinstens eist Sonnesystem. Fir dësen nächsten Challenge fléie mer net op de Mound an och net op de Mars, mee nach vill méi wäit op en onbekannten Exoplanéit. An dir musst ären eegene Rover op deem Planéit steieren an de Planéit erfuerschen. Dir wësst awer leider net wou de Rover sech genau op deem Planéit befënnt. Als Orientéierungshëllef hutt der eng Stärekaart an e Satellittebild vun deem Gebitt wat der sollt erfuerschen. An dir sollt eis soen wou op deem Gebitt sech Waasser befënnt. Opgepasst, bei enger falscher Äntwert sidd der direkt verluer. Mir krute lo d'Reegelen erkläert, mee iergendwéi hunn ech net ganz verstane wat lo um Computer lass ass. An da bräichte mer lo just nach e Countdown, Philippe? 3, 2, 1, Take off! Um Satellittebild vum Krater, an deem de Rover steet, gesäit ee 4 méiglech Séien. D'Kandidate mussen dës fannen a mat Hëllef vun der Sonde vum Rover moossen, ob et och wierklech Waasser ass. Si hunn awer just d'Vue vun der Kamera, déi um Rover ass, mat där se déi no Ëmgéigend gesinn an och den Himmel kucke kënnen, fir sech un de Stären z'orientéieren. D'Vue vun uewen, also dës, kréien just d'Coachen ugewisen. Dat heiten ass den einfachsten. Jo, dat ass de grousse Scha. Mir hu 4 Gehierer, déi gutt funktionéieren. Mir wäerten déi zweet Challenge elo packen. If we look into the sky, there will be that one. Should we look in the sky, yeah? Wann een hautdesdaags enzwousch higeet, da kucke vill Leit jo ëmmer direkt um Handy de Wee. Mee wat ass, wann een, wéi eis Kandidaten hei am Challenge, kee GPS huet? Wéi hunn dat fréier d'Schëffsleit gemaach, wann se um Mier waren a kee Kompass haten? Ma si hunn d'Stären zur Orientéierung benotzt. Mee de Problem ass jo awer, dass d'Stäre sech par rapport zu eis beweegen. Dat kennt der sécher vun Zäitraffervideoen an dat gesäit esou aus. An eigentlech beweegen d'Stäre sech jo net, mee mir, déi mat der Äerd matdréinen. Et gëtt awer ee Stär, dee sech par rapport zu eis net beweegt, an zwar een, deen genau an der Linn vun der Rotatioun vun der Äerdachs läit, iwwert dem Nordpol, an zwar den Nordstär. A well deen ëmmer am Norde bleift, kënne mir deen zur Orientéierung benotzen. A wéi fanne mer deen? Ma do hëllefen eis Stärekonstellatiounen. Den Nordstär, deen ass ganz hannen um Wupp vum klenge Won. Awer mir fannen en besser, wa mer fir d'éischt de grousse Won sichen, well een deen besser erkennt, an da vun deem déi viischt Achs verlängere rop bis bei den Nordstär. Eis Kandidate sinn awer net op der Äerd, mee op engem ganz aner Planéit, vun deem aus se aner Stäre gesinn an och aner Stärekonstellatiounen. Awer och si hunn ee fixe Stär, den Alpha-Stär, an dee mussen se elo als alleréischt fannen. Wat sicht Där? Iergendeng Formatioun, déi mer kënnen. Do steet Kachkéis a sou do steet. Ma d'Nimm vun deene Stärenzeeche ware wierklech e bësse witzeg ausgesicht. Mir hate souguer Kachkéis, Joseph säi Brëll, Draach, Häerz. Dat ass eng immens schéin Aufgab gewiescht, datt mer kunnten eis Stärekonstellatioune selwer erfannen. It's this one. Which one? Here, And that? look, look, look. Tak, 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 tak. Ui, ui, ui. Soubal mer et hunn, dann da geet et, mee elo. Elo ass. Do, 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 Ja, do. Ah, okay, okay. Leit, mir wëssen, wou mer sinn, mir wëssen, wou mer sinn. Zwee, eent. Ja, mir wëssen, wou mer sinn, mir sinn do. Mir sinn, d'Häerzkonstellatioun ass ganz ënnen, ass an der Mëtt sou. Mir sinn hei ganz um Déi ass hannert Bord. eis, déi ass hannert. Leit, mir musse mol d'Häerz. Een nom aneren, een nom aneren. Den Nordstär ass jo do, wou dann de Pol och herno ass. Ech hunn och wéi oft gesot, Leit, wann ech giff, lauschtert mir eng Kéier no. Ech mengen, ech weess ee Wee, wéi mer dee Stär wäerte fannen, mee mir goufen net nogelauschtert. Ech hunn ëmmer probéiert, mee dat ass am Fong dem Tim seng Roll als Captain, eng Kéier Rou ze maachen, an leider ass et ni dozou komm. Dës Kéier war et wierklech een Nodeel, dass mer zu 4 waren, well et nëmmen eng Aufgab um Laptop an op de Kaarte waren a mir konnten eis d'Aufgaben net sou richteg opdeelen, wéi mer et virdru konnte maachen. Jo, dat doten ass am Fong do. Ass inverséiert. Oh. We're around four. It's inversed. It's inversed. Like that. It's like that, yeah. Déi Muft hu lo schonn eifreg no de Stäre gekuckt, awer de Lenny huet den Haaptproblem erkannt. Jo, mee mir wëssen nach ëmmer net, wou op der Kaart mir sinn an dofir mussen se als éischt mol Richtung Norde fueren, bis dass se un de Rand vun deem Gebitt kommen, wou se sinn. Da wëssen se eréischt, wou se sinn. Mir ginn um Rand vum Krater an dann dréine mer, bis dass mer hei sou een Hiwwel fannen, deen am noosten ass. Et nëtzt näischt, d'Stären ze kucke virun deem, dass mer ee Punkt hunn op der Kaart, wou mer sécher sinn, dass deen op der Kaart ass an eréischt da kënne mer eis orientéieren. Déi Giel, déi hu lo richteg erkannt, dass se mussen un de Rand vum Krater fueren. Da wëssen se mol, dass se um Rand sinn. Mee hire Problem ass, dass se den Nordstär net fannen. An da gëtt et natierlech ganz komplizéiert mat de Richtungen, well och wann s de um Rand bass, vue dass et ee Krees ass, kanns de ëmmer iwwerall sinn eigentlech. Go on, go on. There's water. There's water. Is it touching the hill? Yeah, it's touching the hill, so we are here. Okay. Okay, we are here. I think this is the small bump and this is the we big are bump. here. Yep, we are here. Okay. And there's water. Yeah. We just go down here. Oh, and maybe it isn't water. We have to check with the sensor. Yeah. Uh, the camera, just very slowly, very slowly, and uh, uh, turn the camera. Very slowly, turn the camera. Turn the camera. You have and to then see the red look at thing. the. Yeah. Go on, go on. Put the sensor in. Very slowly, very slowly. Wait, wait. Yeah. Oh. It's in. Touching it. It's in. And it does also doesn't look like water. It looks like some metal or something. Wärend Team Moof schonn en éischte Séi fonnt huet, wou kee Waasser dran ass a wëssen, wou se dru sinn, ass bei deem rouden Duo e grousst Fragezeichen am Gesiicht, bis se bemol eppes erkennen. Dat doen, dat ass de Bou vum Draach. Geet dat op? Mengen ech. Dat heescht do, dat hei féiert no uewe Richtung Häerz, dat heescht mir mussen an dës Richtung ass Norden. Ech gesinn do iwwerall nëmme Joseph Brëll Leit. Ech weess net. Also de Maxime huet virgeschloen, dass mer un de Rand vum Krater fueren eng Kéier. De Krater kéint sou grouss si wéi d'Äerd. Dréin, dréin, dréin. Ech war éischter dem Maxime senger Meenung, mee ech wollt och elo net einfach de Meedecher soen, haalt op, mär maache elo dat wat de Maxime wëll. Wann een haut Satellitte kuckt, déi orientéiere sech quasi all mat Hëllef vu Stärekaarten. Dat heescht, esou en Star Tracker ass guer net ongewéinlech op engem Satellit. Hautzedaags wier esou eng Missioun net méiglech, einfach well mer eng vill méi eng grouss Zäitverzögerung hunn, fir déi Roboteren ze steieren. Dat heescht, mir kënnen elo sichen, wou fanne mer 3 an enger Linn mat engem lénks. Sou. Wou mengs du si mer Ech kucken hei? eng Kéier kuerz, ob een Hiwwel riets vun eis ass. Jo, riets, riets Do vun ass een. Mir sinn hei. Ok, dat heescht. Do ongeféier. Ok, soe mer mol, mir sinn tatsächlech lo hei. Mir Da musse vertrauen mer eis. no hanne fueren. Wat ass dat? Dat ass eis Luucht, Oh wou la seet. la la Oh, la. oh, stopp, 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 bleif stoen. Fuer no do. Dréin deng Kamera no do an dann fiers de no do. E bëssen no do. Dat misst, dee Stopp, misst dat wann déi lo hänke normalerweis. bleift. Wann ech weider dréinen, da gesi mer dee groussen hei. Dach, mir sinn hei. Wëlls dech elo nach weider op dee Stär do konzentréieren? Well wann Nee, nee, s du mir wësse jo, mengs. wou Norden ass. We're gonna end up at at least one or two of the ponds and then if we analyze that pond that we are at, we can figure out where we are. Dat heescht, mir, mir missten eigentlech um Waasserpool scho längst sinn. Also, elo si mer grad ukomm, weess wat ech mengen? Jo, jo. Rout, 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 rout. Oh, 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 oh. Kuck mol, wat dat ass! Ech mengen net, dass do eppes richteg funktionéiert huet. Also, dat gesäit aus, als hätt een Diamanten dohinner geplaced. Déi Rout si grad extrem couragéis an de Kristallséi eragefuer. Wann dat dot elo richtegt Waasser gewiescht wier, da wieren se ofgesoff an da wier et eriwwer gewiescht. Dat ass och kee Waasser. Dat ass kee Waasser. Wann et Waasser gewiescht wär, wäre mer ënnergaangen. An dat ass eisen Nordpol. Dat ass eisen. Ass dat den Nordpol? Ja, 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 Ok, da fuere mer elo dohinner, oder? No, we're in the water. No, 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 it's not. We're in the water. So, okay, I think it's this one though, guys. So, da lount sech jo elo scho fir dohinner ze goen. Net fir ze liewen. Also Diamante kann ech net eessen. Jo, du kanns keng Diamanten eessen, mee et bezilt deng Rakéit fir dohin. Jo, gutt. A vläicht e bësse méi fir Awer zeréck. just wann s de zréckbréngs. Jo. Deen Hiewel Mir do. gi lo einfach voll Norden. Dréin. A lo dréin deng Kamera An ëm. dann Ja. si mer hei iergendzous. An dann gi mer an der Mëtt vum Krater. An da misste mer dee gesinn. Erënnerung un mech selwer, Wann Exoplanéiten, da sollen se wann ech fir d'éischt e GPS installéieren am Weltall, äert een eppes um Buedem mécht. Um Mound an um Mars an och op anere Planéite gëtt et haut kee GPS. Dat heescht, deen Navigatiounsproblem, dat ass e ganz grousse Problem, wann een op aner Planéite geet. Nee, wat ass wann do lo d'Waasser? Jo, pass op, pass op. Voilà. Géi weider, géi weider. Mir hunn et, mir hunn et. Go up, go up a bit. We see there's a pond. Don't get excited. Yeah. It's a pond. It's a pond. It's water. It's There's a water. sign. Okay, I go we're slowly, we're I here go right slowly. now. Yeah, yeah, we're 100%. Go, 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 go up. Du bass en. Yes, okay. Sou, mir sinn op der Positioun, mee do ass näischt. Da fuer e bësse, fuer eng Kéier sou Krees oder sou. Mir si relativ no un der Mauer och. Déi Rout si ganz abenteuerlech ënnerwee. Ok, si hunn och näischt méi ze verléieren, mee déi Mof, déi sinn ëmsou virsichteg an dat bezilt sech aus. Beim Space gëtt ëmmer dovunner geschwat, fanne mer Waasser op engem Planéit oder net? An vill Leit mengen, mir sichen no Waasser fir kënnen iergendwou ze drénken oder iergendwou Planzen ze kultivéieren. Mee dat ass awer net dat primäert Zil. Dat primäert Zil ass et fir aus Waasser Energie ze maachen. Well Waasser kann een nämlech mat Stroum zum Beispill opsplécken an da kréie mer Waasserstoff a Sauerstoff. An dat sinn zwee Elementer, déi mer ganz gutt kënne benotzen, fir zum Beispill Rakéiten erëm ze propulséieren op eng aner Plaz. D'Idee, wa mer elo genuch Waasser um Mound hunn, wier déi, datt de um Mound esou e bëssen eng Tëschelandungstankstell mëss fir Rakéiten, fir dann zum Beispill op aner Planéite wéi op de Mars dann ze kommen. Wéi vill hutt der der schonn identifizéiert? Dat ass eisen éischten. Wou si mir? Dat si Wierder, déi een am Fong net wëll gären héieren. Wéi vill hutt Dir der schonn identifizéiert? Zwee. Zweemol derlaanscht. Yeah. Okay, I could actually go straight into the water. You can, you can, you really can. I, I don't know if I want to do it. I want to be a little bit professional. Okay, okay. Oh, go behind Into water. You don't look at this. It's fine. Okay. Just go. I was never that nervous. D'Mof sinn esou kuerz virdrun, fir sech an déi nächste Ronn ze katapultéieren. Den Lenny, deen huet de leschte Séi gläich fonnt. I don't just don't want to be stuck. There's no water. I'm gonna check, but there's no water. Come on, come on. Wait, wait, wait. Slowly, slowly. Don't stress. Did go? No, it's not. It's no water. Let's pass it. Lena, dat wär den. Oh, sorry. No problem. Mof. Ass scho fäerdeg. An et ass ok, ze ass mof. Wa mer 10 Minutte gehat hätten, dann hätte mer vläicht nach ee Séi fonnt, mee mir wäre mol net sécher, wéi een dat, wéi ee Séi dat gewiescht wier. Dee lénke Punkt, deen ënneschte Punkt sinn Är Plazen? Jo. Jo. D'Lucie laacht, de Joseph laacht och. Da laachen ech mat, 't ass richteg! Team Of gewënnt, dat heescht déi Giel mussen an den Duell. Domat ass dëse spannende Weltraum-Challenge eriwwer a mir soen dem Philippe Ludivig villmools Merci, dass de hei bei eis waars. Merci och, et war wierklech cool hei ze sinn. Éischter genervt vu mengem Team, well ech ganz oft Ideeë gesot hunn, déi ëmmer vun op mannst zwee oder 3 einfach komplett nee gesot krut. Mir hunn déi zweet Challenge verluer, well mir misste mega laang nom Nordstär sichen. An dat huet eis mega vill Zäit geholl. Jo also ech hätt einfach méi missen de Captain sinn an mech fir eng Idee sollen decidéieren anstatt dass mer ëmmer erëm hin an hier switchen zwëschent den Ideen. Giel, déi sinn zu 4, mir sinn zu 3, déi rout sinn zu zwee, dat geet guer net. Dat heescht, si mussen och e bësse méi erofkomme mat de Leit. Ech hunn am Ufank geduecht bei den Mofen, ah si hu rëm duerch Zoufall eppes fonnt. Awer dat huet sech séier als Iertum erstallt, well déi hunn, si wousste ganz sécher wou se wieren an si waren dës Kéier wierklech iwwerzeegend an war net esou e Glécksspill dës Kéier. Et wëll ee jo och gewannen a wann Giel sou laang zu 4 bleift, kann et sinn, dass dat op Dauer e bësse geféierlech fir eis gëtt. A wann ech lo wierklech misst een an den Dall schécken, weess ech guer net ween. Mee dowéinst sinn ech kee Kapitän. Si hunn als eenzeg Ekipp den Dag zu 4 ugefaangen. Am nächsten Episod wäert awer och Team Giel net méi komplett sinn. Maxime, Tim, Lori an Emma, zwee vun iech wäerte sech elo am Duell hir Plaz bei Take Off séchere mussen. An d'Coachen leeë lo den éischten Duellist fest. Majo, mir hunn eis schonn erëm fir de Kapitän entscheet. En huet gutt Ideeën net erkannt oder och selwer gutt Ideeë bruecht an dann se net duerchgesat. Dat heescht, dat war eigentlech am Team quasi deen eenzege Feeler, dee mer erkannt hunn. Tim, als Kapitän kanns de elo eraussiche mat weem s de dech wëlls duelléieren. Ech entscheede mech haut den Duell géint d'Lori ze bestreiden. Ech si mega schockéiert. Ech hu geduecht den Team géif mech wielen. Sou, ech sinn dat Jéngsten an der Grupp, sou ech hunn u sech dat wéinegsten theoretescht Wëssen. Wou mer missten de Kapitän wielen, huet hatt ebe gesot, dass hatt sech net esou gutt mat Weltall-Saachen auskennt an dofir hunn ech hatt ebe gewielt fir an den Duell. Ech fille mech am Fong net esou nervös, well ech jo scho gesot hunn, ech gi mäi Bescht. A wa mäi Bescht net genuch ass, dann ass et eben net genuch. Eis Rees duerch de Weltall geet lues awer sécher op en Enn. Ma leider kann nëmmen ee vun iech zwee mat zeréck op d'Äerd kommen. Lucie, wéi kënne si sech retten? Majo, dir musst elo een SOS-Message op d'Äerd schécken, an zwar mat deenen zwee Laseren, déi der virun iech hutt. Déi funktionéiere mat engem binäre Code, dat heescht se kënnen Nullen an Eente verschécken, andeems dir se geschéckt zou an opmaacht. De binäre Code, dee kann de Computer op der Äerd liesen, ok? A wann e richteg ukënnt, déi richteg Reihenfolg, dann gëtt e Message um Ecran affichéiert. A bei dem éischte vun iech, wou d'Buschtawen SOS hannerteneen stinn, dee ka buzzeren. Et ass ok, ech ginn, ech ginn heem. Ech dréine mech ëm, ech ginn. Ech wosst net, wat mer musse maachen. Wou d'Erklärung komm ass, ass et nach méi schlëmm ginn, do hat ech nach manner Anung. Wie kënnt mam Laser zréck op d'Äerd a kënnt eng Ronn weider? 3, 2, 1, Take off! Dann hunn ech op d'Blieder gekuckt, ech hunn nach ëmmer näischt verstan. Den éischten Challenge war eigentlech elo hei wierklech fir eng Gebrauchsanweisung ze verstoen an déi a Musek ëmzesetzen. Dat heescht ënner Stress konzentréiert eppes liesen, dat ass och eng Kompetenz, déi laang net jiddwereen huet. Ech mengen den Team fänkt un ze testen. Ech gesinn awer e bësse Frustratioun a sengem Gesiicht, Frustratioun an Confusioun. Par conter d'Lori, Pokerface. Ech hu keng Anung ob hatt et verstan huet oder net. Hatt bleift op jidde Fall mol ganz cool. War ee Code do wou SO war, schon ganz geschriwwen S an O, an dee wollt ech einfach hikréien, fir dass ech dono einfach den S muss hikréien. Si mussen elo d'Signal SOS schécken, an zwar mam binäre Code, dat heescht Nullen an Eenten. An eng Serie vun 8 Nullen oder Eenten gëtt ëmmer ee Buschtaf. Ech hu probéiert, dass bal ëmmer dee selwechte Buschtaf komm, well ech et ebe falsch gemaach hunn. Y, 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 wat e Schäiss, ech brauch en S, keen Y. Deen, dee verfollegt mech wahrscheinlech och bis a meng Albdreem, deen Y mat Punkten. Also ech hunn dono gekuckt, wat Y mat deene Punkten ass, an et war eben genau ëmgedréinte Wee, wat ech maache missen am Fong. Mat engem Laser kann ee ganz wäit Liicht schécken, well d'Liicht esou gebündelt ass. Dat heescht, de Laser huet d'Potenzial, fir e gutt Kommunikatiounsmëttel am Weltraum ze sinn. An dofir hu mer geduecht, mir huelen elo mol esou een Challenge direkt mat bei Take Off. Et huet een eben zwee Laseren, deen een ass den C, deen aneren ass den D. Et muss een den C an den D zouhalen an dann einfach, deemno wéi wat ee wëll, wann ee lo eng Null wëll, mécht een den C eng Kéier op an da rëm zou. Wann een den eng Eent wëll, da muss een den zwee opman a rëm zou. Lo weess ech wéi et geet an ech hunn ech hu geziddert wéi Sau. Ah, wou den Tim en S krut, huet e mech wierklech net gestéiert, well ech wollt am Fong den S och gläichzäiteg kréien. Beim Tim ass lo d'Luucht ugaangen. Hien huet elo erausfonnt wéi et funktionéiert an hie mécht lo ganz geziilt seng Gesten. Ech mengen hien huet geschwënn d'Resultat. Dat ass richteg, Tim. Sorry. Sou schlëmm. Ech sinn endlech weider. Ech hunn et gepackt, den Duell. Also de Stress war eriwwer. Ech hu mech ënnerlech gefreet. Et ass net duergaang fir sech haart ze freeën. Also. Ech hu mäi Bescht ginn an jo, et ass eben net duergaang. Den Tim huet dat ganz souverän an impressionant séier geléist. Ech mengen, ech hunn nach ni wierklech esou en Drockënnerscheed bei mär gespuert wéi dee Moment. Wann ech vläicht iergendwann eng Kéier Fallen hunn als Staatsanwalt, wou ech iwwert Sciencen oder Bauen, Konstruktiounen eppes maache muss, dann wäert Take Off mär sécher hëllefen. Et ass natierlech elo schued, dass mer elo just nach zu 3 sinn. Et hat ëmmer jiddereen seng Iddien, déi eis weiderbruet hunn. An et ass natierlech elo schued, dass hatt dann net méi dobäi ass. Ech fannen et schued, dass eis Meedercher net esou déi Confiance hu wéi d'Jongen. Si denken ëmmer virum Challenge, oh nee, dat do ass guer net mäin Thema an oh nee, wann ech elo an den Duell gewielt ginn, da verléieren ech sécher. An esou däerf ee guer net denken. D'Jonge maachen dat och net. Si hunn einfach méi Confiance a sech an déi brauch een och, well et huet een alles, wat ee brauch um Dësch. Et ass net, dass een aner, dee vläit méi elo iwwer Space weess oder méi Bicher gelies huet, hei ee Virdeel huet. Dat ass guer net esou. An Ech giff mer wënschen, dass d'Meedercher giffe méi un sech gleewen. Beim Tim steet den SOS also um Ecran. Hien ass domadder gerett eng Ronn weider. An och am nächsten Episod vun der Science Challenge Show bleiwe mir nach e bësse mat de Féiss iwwert dem Buedem. Pass op, pass op, pass op! Renn seng Course! Schnell, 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 schnell! Ech wëll och esou een doheem. An dann verwandelt sech d'Stëmm. Et funktionéiert. Bam. Ech hu schonn Honger. Ok, ok. Nee, den Ecran! Ech verstinn dat net wierklech. Nee, dat ass net, dat ass net. Nee, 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 nee. Dach, ech beweeg d'Ficelle no vir. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.